Kon menan tungku kan pekan tungku jino hana saban lengon tungku jamun tungku. Kalau tungku jamun tungku hana pakai peng-peng. Hingga daya incat kenan tungku kan gepuruno juga ganyan. Pakon tungku jino hana sama ngon tungku jamun. Lagi nyo bang kakak. Kon tungku jino hana sama ngon tungku jamun. Tapi pecit urung cik jino hana saban ngon urung cik jamun. Ya. Urung tuha jamun wata ya incat anek buat bak tungku. Wata gekalon tempat buat tirih. Nyan konina ni buka rapat pak lain. Nyo tempat buat anak nyo katirih kiban. Bakah beri bogo, bak lun 50 go, bakah lun 50 go, kah ilun 20 go, kah ilun puak go. Mi dak go nyayang na. Kah ilun go mentong hanaun. Bakah lun talo, kah lun kupi, kah lun kerja. Agaknya watai pusaho bubung ibu bapa, kon rumah tungku tong baru bubung. Kon balai mentong umpung-umpung ide tungku baru bubung. Napa yang pergi tungku ha? Tungku menyawate tu mula dile, tengah ku tu mula, nyan hana rot lagi tungku rumah tungku lamlang. Awaknya kata royong wali murid, tungku kalon dong. Ganyan. Kalau jamun dile lu semuka, kalau daerah kamu ide kakak, lu semuka, nyan ya intah pade bio siapa ku tungku. Pakon perasa pade baru. Inohom. Nya kata wali murid ja intah. Yang hana mublang kiban blow pada